Umzimba kaChisimango Gumbo oneminyaka engama-48 ubudala ufunyenwe kule fama ecaleni kwendlela iMatlala eSishirho ngaphandle kwasePhulukwane. Lo mama wabantwana abane ibenguye obebeka isonka etafileni sabantwana bakhe. uThemba Dube utyholwa ngokubathembisa ngomsebenzi aba basetyhini ze abahlasele xa befika. Umntakubexhoba uthi udandathekile ngokubulawa kadade wabo. I'm very happy for the police who have done the investigations and the news guys who brought me at the scene so that I can see where my sisters perished. Umnikazi wefama apho ufunyenwe khona umzimba kaGumbo uthi naye ukhwanqisekile kakhulu ngethuba ebizwa eboniswa lo mzimba nobusele umushakele. I went there, I saw the body was a woman because her blouse was open and she had a yellow bra on, and I saw the whole body looked like it's mummified. Apha kulapho kufunyenwe khona umzimba kaAndrea Cholo oneminyaka e-25 ubudala nekutyholwa ukuba naye ubulewe ngolunya nguThemba Dube. uDube ujongene namatyala asixhenxe ukuqhwila namanye asixhenxe okubulala. Yaye kulindeleke ukuba avele kwakho kwinkundla yaseSishirho ngomhla wama-27 kuJanuwari wonyaka ozayo.